Elembago oba haikeno swijak tongo kaitor sengsarno aswke hamjakmani bagwi bini sondari sajla Jisu Kristono o sengsaro rohorka. Bini sondari sajla Jisu Kristono poito khlainai borok bo komor flaya langma manai hinui saw. Amen. Bo morbrumni bagwi mwthangjaknai hinui saw. Hallelujah. Nungbo Jisu Kristono poito khlaio hungke tai Jisu no nungbo hamjago hungkake. Hallelujah. Jisu tamo musungjak nung sawi manani musungnai. Hallelujah. Kaitole sengsarno aswke hamjakmani bagwi joto dofani borok joto bosongni borokno joto borokno hamjakmani bagwi bini sondari sajla Jisu no rohorka. Hallelujah. Nungbo Jisu no hamjago hungke a hamjakmung nini thanio nukjaknai. Hallelujah. Hamjakmung wngkha abo kaisa bwthai se. Abo wngkha spiritual pholani bwthai se. Hallelujah. Nungbo Jisu no hamjago hungkake Jisu no nungbo poito khlaio ke nini bagwi mwthangjakmung tongo. Nini bagwi morbrumni langma tongo. Hallelujah. Tangwi hinkhe nung Jisu no poito khlaio. Amen. Hallelujah. Elambago obo haikhe no swijak kaitole nono ano hamjakmani bagwi bini sondari sajla Jisu no rohorka. Tabuk nungkhe sabono hamjagui tong. Nungkhe sabono follow khlai tong. Nungbo Jisu no hamjago hungke a hamjakmung nini bisingo nukjaknai. Hallelujah. Hamjakna bagwi kebo bai dagijakna nangya. Hamjakmung abo bwkha bisingni se nongkhoro. Hallelujah. Jefru bwkha bisingo hamjakmungso tongo hungkake a hamjakmungno abo twijmuk yorkhlaima haikhe tei abo yorkhlaimano thanai. Hallelujah. Tongno o bwkhao a hamjaknai khairoknai kwrwi hingkake nung jesukpono hamjago I love you hinui nung sawi tongdi abo fake hamjakmani wngnai. Abo swrapchani hamjakma wngnai. Phiaba nung bwkha bisingo a hamjakmungno bwkha bisingo hamjaknai nini logi tongo hungkake abo morbrumni bagwi wngnai. Abo tongphlainai. Abo tei paithangla. Hallelujah. Tini hamjago belai khwnatogo. Phiaba swrapchani hamjakma tangthung. Nung tongmungno Jisu no hamjago hungkake nung bini kokno sanani tei bini kokno nung khwnanani bagwi nung akaijak lak. Hallelujah. Kaitoni kok Bible porinani nung selejak lak. Tangwi himale hamjaknai borok bo kok khwnao. Hamjaknai borok bo hamjaknai borokni kokno sanani bagwi bo selerjakya tei hamjaknai borok bo kaitoni kokno khwnanani bo akaijagya. Hallelujah. Nung a hamjaknai bai kwrwngjak da. Hallelujah. Abo se. Tongmungno hamjaknai nini bisingo no tongo hungkake nung sarbrumno a hamjaknai tamo musungjak Jisu tamo musungjak nung abono sawi manani musungnai. Hallelujah. Nung Bible porinai tei kaitoni a hamjakma bisingo nung enjoy khlainai nung tongthoknai nung khakchangnai nung peace a khakchangma nini thanio abo nukjaknai abo phunugui maina hinphano a khakchangmano nung yachagui manai. Tangwi himale khakchangni bugra khakchangma rwnai abo Jisu si. Amen. Hallelujah. Nungbo tongmungno Jisu no poito khlaio hungkake nini bagwi mwthangjakmung confirm tongo. Tangwi himale nung je Jisu no poito khlaio a Jisu kwthwi Jisuya bo cross no mesenwi saltamni yagulo thangwi bachanai a kwthang Jisu no nung poito khlaimani bagwi nini bagwi bo morbrumni bagwi mwthangjakmung tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor nono belai no hamjago family. Kaitor nono belai no hamjago nung ta pokdi. Kaitor pokjakya. Hallelujah. Nung pogwi thangwi mano kaitor no haibano kaitor no pogya. Tini bo kaitor no hamjagui tongo. Khana bo hamjaknai. O mol paya sangno hamjagui thanai kaitor. Bini khairokmano nung mannai. Phiaba salsa jora phainai a hamjakma paithanai. Jora tongsani a hamjakma bisingo jefru nung phainai afro nung tongthokmung tamuhun afro no nung sawi manai. Kaitor kaham. Kaitor no belai hamjago. Amen.